Tom tom lahar patimungo thwikha khoroksa, sakde rwkha khoroksa. Patimungo amchai kitingwino khasuk busuk nanglaijak. Sumu achaijak bahai khe lahar patikha. Patimung Teliamura thana bai khopjak Basigoria amchaio. Patimungo sawi mankha, kwrak sal diporni damni soti thamchiswk tamani jorao Basigoria Khowai twimani sakao tongma jaijoro tom tom lahar patiwi thangkha. O lahar pati thanio Golabari amchaini Dilip Sarkar umor 45 tei Arjun Sarkar umor 45 mungwi khoroknwi belai kheno sak dukhu mankha. Yagulo borokno Teliamurani hor bwtharnai brindia rok phaiwi khosawi thwi lalili khoroknwino Teliamura bwkhakse sak hamnogo twlangwi thangkhe barjao tongnai sak nainai Dilip Sarkarno thwikha hwnwi saklai rwkha. O patimungo belai kheno sak derajak Arjun Sarkar mungwi bono puila bremni sak naimani yagulo GB sak hamnokni trauma center o refer khai rohorjakha. Yang lahar patimung bahai khe wngkha, obono twibo srai srai kwrwi tei sumung achaijak, phiyaba tom tom lahar patimungo tom tom sonai eba mothornai thwimano twi tei khoroksa belai kheno sak dukhu mamano twibo amchaini lukurokni bisingo sumung achaijak. আমরা টেলিফোন আইছে, আমরা কন্ট্রোল রুম থেকে। আমরা চেক করে গেলাম, 22গড় যাওয়ার পথে ব্রিজটার উপরে একটা টমটম নিজে নিজে অ্যাক্সিডেন্ট করে। ওইখানে গিয়ে আমরা একজন পেশেন্ট পাইছি, ওনারে নিয়ে আমরা তেলিয়ামুড়া হসপিটালে। নাম কি? ওনার নাম হচ্ছে দিলীপ দাস, 45। আর আরেকজন বাইকে চলে এসেছিল, ওনার নাম হচ্ছে অর্জুন সরকার, 55 বছর। আচ্ছা, তাদের মানে কেমন ইয়ে হয়েছে, মানে? ওই রক্তাক্ত অবস্থায় দেখছি, নিয়ে গেছি। কে সাথে বাড়ি গেছে? তারা টমটম বলে চালাইছিল, নিজে নিজেই পড়ে গেছে, অ্যাক্সিডেন্ট। কি ড্রিঙ্কস টেস্ট করে? এটা তো বলতে পারতাম না, এটা ঠিক জানি না। এখন কি তেলিয়ামুড়া হাসপাতালে? হ্যাঁ, এখন তেলিয়ামুড়া হসপিটালে।